بسم الله الرحمن الرحيم. Именем Аллаха, милостивого, милующего. والصافات صفا. Клянусь стоящими в ряд, فالزاجرات زجرا. гонящими упорно, فالتاليات ذكرا. читающими напоминания. إن إلهكم لواحد. Ваш Бог единственный. رب السماوات والأرض وما بينهما ورب المشارق. Он Господь небес, земли и того, что между ними, Господь восходов. إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب. Мы украсили ближайшее небо великолепием, светилами, وحفظا من كل شيطان مارد. и оберегаем его от всякого мятежного шайтана. لا يسمعون إلى الملأ الأعلى ويقذفون من كل جانب. Они не могут прислушаться к высшему сонму и забрасывают их со всех сторон. دحورا ولهم عذاب واصب. Чтобы изгнать оттуда. Им уготованы вечные мучения. إلا من خطف الخطفة فأتبعه شهاب ثاقب. Но если кто из шайтанов выхватит слово, то за ним последует яркий пылающий огонь. فاستفتهم أهم أشد خلقا أم من خلقنا إنا خلقناهم من طين لازب. Спроси людей, они созданы прочнее или то, что мы сотворили? Поистине, мы сотворили их из липкой глины. بل عجبت ويسخرون. Но ты удивлен, а они глумятся. وإذا ذكروا لا يذكرون. Когда же им напоминают, они отказываются помнить. وإذا رأوا آية يستسخرون. Когда же они видят знамение, то высмеивают его. وقالوا إن هذا إلا سحر مبين. Они говорят, это всего лишь очевидное колдовство. أإذا متنا وكنا ترابا وعظاما أإنا لمبعوثون. Неужели мы будем воскрешены после того, как умрем, и станем прахом и костями? أَوَآبَاؤُنَا الْأَوَّلُونَ. Или же наши праотцы? قُلْ نَعَمْ وَأَنْتُمْ دَاخِرُونَ. Скажи «да», и вы будете унижены. فإنما هي زجرة واحدة فإذا هم ينظرون. Раздастся один только глаз, и все они будут смотреть. وقالوا يا ويلنا هذا يوم الدين. Они скажут «горе нам». Это день воздаяния. هذا يوم الفصل الذي كنتم به تكذبون. Это день развлечения, который вы считали ложью. احشروا الذين ظلموا وأزواجهم وما كانوا يعبدون. Собери поступавших несправедливо и их товарищей,
и тех, кому они поклонялись, من دون الله فاهدوهم إلى صراط الجحيم вместо Аллаха, и укажи им на путь в ад. وقفوهم إنهم مسؤولون Остановите их, и они будут спрошены. ما لكم لا تناصرون Почему вы не помогаете друг другу? بل هم اليوم مستسلمون О нет, сегодня они будут покорны. وأقبل بعضهم على بعض يتساءلون Они будут обращаться друг к другу с вопросами. قالوا إنكم كنتم تأتوننا عن اليمين Они скажут: вы приходили к нам справа. قالوا بل لم تكونوا مؤمنين Они ответят: о нет, вы сами не были верующими. وما كان لنا عليكم من سلطان بل كنتم قوما طاغين Мы не обладали властью над вами. Вы сами были людьми, приступавшими границы дозволенного. فحق علينا قول ربنا إنا لذائقون Относительно нас сбылось слово нашего Господа. Поистине, мы будем вкушать наказание. فأغويناكم إنا كنا غاوين Мы ввели вас в заблуждение, и мы сами были заблудшими. فإنهم يومئذ في العذاب مشتركون Поистине в тот день они разделят наказание. إنا كذلك نفعل بالمجرمين Поистине так мы поступаем с грешниками. إنهم كانوا إذا قيل لهم لا إله إلا الله يستكبرون Когда им говорили: нет божества, кроме Аллаха, они превозносились. ويقولون أئنا لتاركو آلهتنا لشاعر مجنون И говорили: неужели мы откажемся от наших богов ради одержимого поэта? بل جاء بالحق وصدق المرسلين О нет, он принес истину и подтвердил правдивость посланников. إنكم لذائق العذاب الأليم Вы непременно вкусите мучительные страдания, وما تجزون إلا ما كنتم تعملون и получите воздаяние только за то, что вы совершали. إلا عباد الله المخلصين Кроме избранных рабов Аллаха. أولئك لهم رزق معلوم Именно им уготован известный удел. فواكه وهم مكرمون Фрукты. Им будут оказаны почести. في جنات النعيم
в садах блаженства. على سرر متقابلين Они будут возлежать на ложах друг против друга. يطاف عليهم بكأس من معين Их будут обходить с чашей родникового напитка, بيضاء لذة للشاربين белого, доставляющего удовольствие пьющим. لا فيها غول ولا هم عنها ينزفون Он не лишает рассудка и не пьянит. وعندهم قاصرات الطرف عين Возле них будут гурии, потупляющие взоры большеглазые. كأنهن بيض مكنون Подобные оберегаемому яйцу. فأقبل بعضهم على بعض يتساءلون Они будут обращаться друг к другу с вопросами. قال قائل منهم إني كان لي قرين Один из них скажет: «Был у меня товарищ». يقول أئنك لمن المصدقين Он говорил: «Неужели ты принадлежишь к числу верующих? أإذا متنا وكنا ترابا وعظاما أإنا لمدينون Неужели мы получим воздаяние после того, как мы умрем и станем прахом и костями?» قال هل أنتم مطلعون Он скажет: «Не взглянете ли вы?» فاطلع فرآه في سواء الجحيم Он взглянет и увидит его в середине ада. قال تالله إن كدت لتردين Он скажет: «Клянусь Аллахом, ты чуть было не погубил меня. ولولا نعمة ربي لكنت من المحضرين Если бы не милость моего Господа, то я оказался бы в числе ввергнутых в гиенну». أفما نحن بميتين Неужели мы никогда не умрем? إلا موتتنا الأولى وما نحن بمعذبين После нашей первой смерти. Неужели мы никогда не будем подвергнуты мучениям? إن هذا لهو الفوز العظيم Это и есть великое преуспеяние. لمثل هذا فليعمل العاملون Ради такого пусть трудятся труженики. أذلك خير نزلا أم شجرة الزقوم Это угощение лучше или дерево заккум? إنا جعلناها فتنة للظالمين Мы сделали его искушением для несправедливых. إنها شجرة تخرج في أصل الجحيم Это дерево, которое растет из основания ада. طلعها كأنه رؤوس الشياطين Плоды его словно головы шайтанов. فإنهم لآكلون منها فمالئون منها البطون Они будут пожирать их,
наполняя ими свои животы. ثم إن لهم عليها لشوبا من حميم. Потом плоды заккума будут смешаны для них с кипятком. ثم إن مرجعهم لإلى الجحيم. А потом их ввергнут в ад. إنهم ألفوا آباءهم ضالين. Поистине они нашли своих отцов заблудшими, فهم على آثارهم يهرعون. и сами поспешили по их стопам. وَلَقَدْ ضَلَّ قَبْلَهُمْ أَكْثَرُ الْأَوَّلِينَ. До них впало в заблуждение большинство первых поколений. وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا فِيهِم مُنذِرِينَ. Мы посылали к ним предостерегающих увещевателей. فانظر كيف كان عاقبة المنذرين. Посмотри же, каким был конец всех тех, кого предостерегали. إلا عباد الله المخلصين. Кроме избранных рабов Аллаха. وَلَقَدْ نَادَانَا نُوحٌ فَلَنِعْمَ الْمُجِيبُونَ. Нух воззвал к нам, а мы поистине прекрасно отвечаем на молитвы. وَنَجَّيْنَاهُ وَأَهْلَهُ مِنَ الْكَرْبِ الْعَظِيمِ. Мы спасли его и его семью от великой печали, وَجَعَلْنَا ذُرِّيَّتَهُ هُمُ الْبَاقِينَ. и сохранили только его потомство. وَتَرَكْنَا عَلَيْهِ فِي الْآخِرِينَ. Мы оставили добрую молву о нем среди следующих поколений. سلام على نوح في العالمين. Мир Нуху среди миров. إنا كذلك نجزي المحسنين. Поистине так мы воздаем творящим добро. إنه من عبادنا المؤمنين. Поистине он один из наших верующих рабов. ثم أغرقنا الآخرين. Затем мы потопили остальных. وإن من شيعته لإبراهيم. Ибрахим был одним из его приверженцев. إذ جاء ربه بقلب سليم. Вот он пришел к своему Господу с непорочным сердцем. إذ قال لأبيه وقومه ماذا تعبدون. Он сказал своему отцу и своему народу, чему вы поклоняетесь. أئفكا آلهة دون الله تريدون. Неужели вы жаждете других богов помимо Аллаха, измышляя ложь? فما ظنكم برب العالمين. И что вы думаете о Господе миров? فنظر نظرة في النجوم. Потом он бросил взгляд на звезды فقال إني سقيم. и сказал: «Я болен». فتولوا عنه مدبرين. Они отвернулись от него, обратившись вспять.
فراغ إلى آلهتهم فقال ألا تأكلون. Он украдкой пробрался к их богам и сказал: «Не поесть ли вам?» ما لكم لا تنطقون. «Почему вы не разговариваете?» فراغ عليهم ضربا باليمين. Он принялся бить их правой рукой. فأقبلوا إليه يزفون. Язычники направились к нему второпях. قال أتعبدون ما تنحتون. Он сказал: «Неужели вы поклоняетесь тому, что сами высекаете? والله خلقكم وما تعملون. Аллах сотворил вас и то, что вы делаете». قالوا ابنوا له بنيانا فألقوه في الجحيم. Они сказали: «Соорудите для него строение и бросьте его в огонь». فأرادوا به كيدا فجعلناهم الأسفلين. Они измыслили против него козни, но мы сделали их нижайшими. وقال إني ذاهب إلى ربي سيهدين. Он сказал: «Я ухожу к моему Господу, Он поведет меня верным путем». رب هب لي من الصالحين. «Господи, одари меня потомством из числа праведников». فبشرناه بغلام حليم. Тогда мы обрадовали его вестью о выдержанном мальчике. فلما بلغ معه السعي قال يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى. قال يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين. Когда он достиг того возраста, чтобы усердствовать вместе с ним, он сказал: «Сын мой, я вижу во сне, что зарезаю тебя. Посмотри, что ты думаешь». Он сказал: «Отец мой, сделай то, что тебе велено. Если Аллах пожелает, ты найдешь меня одним из терпеливых». فلما أسلما وتله للجبين. Когда они оба покорились, и он уложил его на бок, وناديناه أن يا إبراهيم. мы воззвали к нему: «О Ибрахим, قد صدقت الرؤيا إنا كذلك نجزي المحسنين. ты оправдал сновидение. Поистине так мы воздаем творящим добро». إن هذا لهو البلاء المبين. Это и есть явное испытание. وفديناه بذبح عظيم. Мы выкупили его великой жертвой. وتركنا عليه في الآخرين. Мы оставили добрую молву о нем среди следующих поколений. سلام على إبراهيم. Мир Ибрахиму. كذلك نجزي المحسنين. Поистине так мы воздаем творящим добро. إنه من عبادنا المؤمنين.
Поистине он один из наших верующих рабов. وبشرناه بإسحاق نبيا من الصالحين. Мы обрадовали его вестью об Исхаке, пророке из числа праведников. وباركنا عليه وعلى إسحاق ومن ذريتهما محسن وظالم لنفسه مبين. Мы благословили его и Исхака. Среди их потомства есть творящие добро и поступающие явно несправедливо к самим себе. وَلَقَدْ مَنَنَّا عَلَى مُوسَى وَهَارُونَ. Мы оказали милость Мусе и Харуну. وَنَجَّيْنَاهُمَا وَقَوْمَهُمَا مِنَ الْكَرْبِ الْعَظِيمِ. Мы спасли их обоих и их народ от великой печали. وَنَصَرْنَاهُمْ فَكَانُوا هُمُ الْغَالِبِينَ. Мы оказали им помощь, и именно они стали победителями. وَآتَيْنَاهُمَا الْكِتَابَ الْمُسْتَبِينَ. Мы даровали им ясное Писание. وَهَدَيْنَاهُمَا الصِّرَاطَ الْمُسْتَقِيمَ. И повели их прямым путем. وَتَرَكْنَا عَلَيْهِمَا فِي الْآخِرِينَ. Мы оставили добрую молву о них среди следующих поколений. سَلَامٌ عَلَى مُوسَى وَهَارُونَ. Мир Мусе и Харуну. إِنَّا كَذَلِكَ نَجْزِي الْمُحْسِنِينَ. Поистине так мы воздаем творящим добро. إِنَّهُمَا مِنْ عِبَادِنَا الْمُؤْمِنِينَ. Поистине они одни из наших верующих рабов. وَإِنَّ إِلْيَاسَ لَمِنَ الْمُرْسَلِينَ. Ильяс также был одним из посланников. إِذْ قَالَ لِقَوْمِهِ أَلَا تَتَّقُونَ. Он сказал своему народу: «Неужели вы не будете богобоязненны? أَتَدْعُونَ بَعْلًا وَتَذَرُونَ أَحْسَنَ الْخَالِقِينَ. Неужели вы взываете к Баалу и оставляете самого прекрасного из творящих? الله ربكم ورب آبائكم الأولين. Аллаха, Господа вашего и Господа ваших праотцов». فكذبوه فإنهم لمحضرون. Они сочли его лжецом, и все они непременно будут собраны в аду. إلا عباد الله المخلصين. Кроме избранных рабов Аллаха. وتركنا عليه في الآخرين. Мы оставили добрую молву о нем среди следующих поколений. سلام على الياسين. Мир Ильясину. إنا كذلك نجزي المحسنين. Поистине так мы воздаем творящим добро. إنه من عبادنا المؤمنين. Поистине он один из наших верующих рабов. وإن لوطا لمن المرسلين. Лут также был одним из посланников. إذ نجيناه وأهله أجمعين. Мы спасли его и всю его семью, إلا عجوزا في الغابرين.
кроме старухи, которая была в числе оставшихся позади. ثم دمرنا الآخرين. Затем мы уничтожили остальных. وإنكم لتمرون عليهم مصبحين. Вы проходите мимо них утром. وبالليل أفلا تعقلون. И вечером. Неужели вы не разумеете? وإن يونس لمن المرسلين. Юнус тоже был одним из посланников. إذ أبق إلى الفلك المشحون. Вот он сбежал на переполненный корабль. فساهم فكان من المدحضين. Он бросил жребий вместе с другими и оказался проигравшим. فالتقمه الحوت وهو مليم. Его проглотила рыба, когда он был достоин порицания. فلولا أنه كان من المسبحين. Если бы он не был одним из прославляющих Аллаха, للبث في بطنه إلى يوم يبعثون. то непременно остался бы в ее чреве до того дня, когда они будут воскрешены. فنبذناه بالعراء وهو سقيم. Мы выбросили его на пустынный берег, и он был болен. وأنبتنا عليه شجرة من يقطين. Мы взрастили над ним тыкву. وأرسلناه إلى 100,000 أو يزيدون. Мы отправили его к 100 000 или даже больше того. فآمنوا فمتعناهم إلى حين. Они уверовали, и мы наделили их благами на некоторое время. فاستفتهم ألربك البنات ولهم البنون. Спроси их, почему это у твоего Господа дочери, а у них сыновья? أم خلقنا الملائكة إناثا وهم شاهدون. Или же мы сотворили ангелов женщинами, а они присутствовали при этом? ألا إنهم من إفكهم ليقولون. Знайте же, что из-за своей лживости они говорят: ألا إنهم من إفكهم ليقولون ولد الله وإنهم لكاذبون. Аллах родил. Поистине они лжецы. أصطفى البنات على البنين. Неужели он избрал дочерей и возвысил их над сыновьями? ما لكم كيف تحكمون. Что с вами? Как вы судите? أفلا تذكرون. Не вразумитесь ли вы? أم لكم سلطان مبين. Или у вас есть ясное доказательство? فأتوا بكتابكم إن كنتم صادقين. Принесите же ваше писание, если вы говорите правду. وجعلوا بينه وبين الجنة نسبا ولقد علمت الجنة إنهم لمحضرون.
Они установили родство между ним и джиннами, но джинны знают, что они будут собраны. Субханаллахи амма ясифун. Свят Аллах и далек от того, что они приписывают ему. Илля ибадаллахил мухласин. Кроме избранных рабов Аллаха. فإنكم وما تعبدون. Вы, многобожники, и то, чему вы поклоняетесь, ما أنتم عليه بفاتنين. не сможете отвратить от него никого, إلا من هو صال الجحيم. кроме тех, кому суждено сгореть в аду. وما منا إلا له مقام معلوم. Ангелы сказали: у каждого из нас известное место. وإنا لنحن الصافون. Поистине мы выстраиваемся рядами. وإنا لنحن المسبحون. И поистине мы прославляем Аллаха. وإن كانوا ليقولون. Язычники сказали: لو أن عندنا ذكرا من الأولين. если бы у нас было напоминание от первых поколений, لكنا عباد الله المخلصين. то мы непременно были бы избранными рабами Аллаха. فكفروا به فسوف يعلمون. Они не уверовали в него, и скоро они узнают. ولقد سبقت كلمتنا لعبادنا المرسلين. Нашим посланным рабам уже было сказано наше слово. إنهم لهم المنصورون. Поистине им будет оказана помощь. وإن جندنا لهم الغالبون. Поистине наше войско одержит победу. فتول عنهم حتى حين. Отвернись же от них до поры до времени. وأبصرهم فسوف يبصرون. Посмотри на них, и скоро они увидят. أفبعذابنا يستعجلون. Неужели они торопят мучения от нас? فإذا نزل بساحتهم فساء صباح المنذرين. Когда они сойдут на их участки, то скверно будет утро тех, кого предостерегали. وتول عنهم حتى حين. Отвернись от них до поры до времени. وأبصر فسوف يبصرون. И посмотри, и скоро они увидят. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. Свят твой Господь, Господь могущества, и далек от того, что они приписывают Ему. وسلام على المرسلين. Мир посланникам. والحمد لله رب العالمين. Хвала Аллаху, Господу миров.